إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إن الله يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Цул тӀаьхьа ас шуьга весет до Делах кхералц. АллахӀ Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, шу Делах кхерийла, нийса долу дош олийла аша». Вайга бусулба дин хьакхочучу хенахьа цхьана зеца, цхьана санадца, цхьана, оьрсийн маттахь аьлча, цепочкица хьакхочуш ду иза. И хьакхочуш, и хьакхачош болу нах цӀена хиллехь, нийсонан тӀехь хиллехь, нийса хьакхочу вайга иза, и хьакхачош болу нах нийсонан тӀехь ца хиллехь, уьш харцонан тӀехь хиллехь, харц дин хьакхочу вайга. Совет Ӏедал долчу хенахь, я цул хьалха паччахь Ӏедал, царский власть йолчу хенахьа, вайгара бусулба дин дохо гӀерташ дуккха къахьегна цара. Цара и къахьегар бахьана долуша цхьаболчара шай шаьш маьждиге лаьцна хилла болу некъ шайна цхьа даьхни делча, говр хуьлийла иза, я бежана хуьлийла иза, килсане берзийна. Делахь а, вайн массарна а ма-хаззара, вай ДегӀастахь болу Ӏелам наха шайн дегӀмаш оцу хьеранах даха реза хилла-кх уьш, шаьш хьалаьцна болу некъ дӀа ца хийца. Царех бисинчара къайлах, къулах, шайна тӀебогӀуш болу бала а ловш, вайга тахана хьакхачийна хӀара дин. Царех тахана бисина вай маьждигашкахь, хьалхара могӀанашкахь карабо-кх вайна и нах. И веза хин волу Дела реза хуьлийла царна. АллахӀ Делан къинхетам болуш вай тахана бусулба ду. Кхечу меттехьа, Гуьржийн мохк хуьлийла иза, я кхиболу мехкаш хуьлийла иза, бусулба дине а баьхкина, юха керстан дин, керстанал дина цара. Дала лардойла вай керстанал дарх. Иштта шайн дайшкахь дуьйна цхьайолу меттигашкахьа, килсанаш карайо вайна, шайн дайшкахь дуьйна ци чу оьхуш нах болуш. Суьйлийн мохк хуьлийла иза, я хӀирийн мохк хуьлийла иза. Вай оцу махкахь болу нахарна массарна хӀума ала гӀерташ дац вай. Цигахь болу бусулба наха, вай вежарий бу уьш, хӀирийн махкахь, суьйлийн махкахь, вайна нанас дена винчул а юххера хила тарлуш бу-кх уьш. Оцу совет Ӏедало вайна тӀехь лелийначу зуламо шортта боьхаллаш юкъаяьхна вайна, вайх баккхийчарна гамагар, школашкахьа берашка яам яа, хи мала, мархам дац хьан, хьоьга цӀахь марха кхаба-м ца олу бохуша, вайна юкъара нахега вайна тӀехьа белхаш бойтуш. Тахана хийла хеза вайна, суна а хезна иза, шуна а хезна хила тарло иза. Ша лечу хенахь стага шена тӀехь хӀумма ма леладелаш, оьрсийн маттахь, всё равно там ничего не будет бохуша, велла олий. Я Ленин дика стаг хилла, Ленинна ле мегар дац бохуша, иза ларвеш. Делан мостагӀа муьлххачу заманахь хиллехь, муьлхха даржехь хиллехь а, Делан мостагӀа ву иза. Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا». Баккъалла Дела цӀена ву иза, цӀеннаг бен, диканаг бен къобалдеш вац иза. Иштта цара юкъабаьхна болу бохамаш, цара юкъаехна болу боьха кхетамашех бу вайна тахана юкъахь лелаш долу къаркъа малар. Вай дӀахьаьвсича, цхьана хенара нах карабо вайна иза шайна атта а дина лелаш. Шаьш гулделлачехьа дозалла деш дийца а дуьйцу цара иза, хийла тезеташкахь хеза-кх вайна цара и дуьйцуш. Иштта царех ду къу ву ша бохуш, дозалла деш лелар. Хелан стаге ахь ма леладе и хӀума, Нехан хӀума лачкъо мегар дац хьуна ахь шега аьлча, шайн дайш а хилла, шайн ден дайш а хилла, суьйлийн махкара даьхнеш лечкъош, кхечанхьара даьхнеш лечкъош а бохуш, шайна бакъонаш лоьху цара, цул галдаьлла шайна и дозалла хета царна. Таханлера замане хьадеана иза. Къу ву ша. Шайна юкъахь цхьа кхетамаш а хуьлу церан, понятеш олуш. Шаьш лелош болу белхашна бусалба динехь цхьа бакъонаш лоьху цара. АллахӀ Дела цӀена ву церан балхах, бусалба нах цӀена бу. Ал-валаъу вал-бараъ олу цунах. Делан дуьхьа хьо цхьаъ дукха везарий, Делан дуьхьа цуьнца гергарло леладарий, Делан дуьхьа хьуна цхьаъ ца везарий, хьо цунах цӀена хилар. ХӀара бусалба дин массо а заманна, массо а нахана, массо а хьолехь лело дезаш ду хӀара. АллахӀ Дала Шен Къуръан чохь ма-аллара: «Ва ма арсалнака илла каффатан линнас». Хьо ша ваийтина ма ву массо а нахана. Тахана иштта зама ю, тахана хала зама ю бохуш, шена луъ-луург лело мегар дац бусалба динехь. И бусалба дин Ӏама а дина, шена тӀе муьлххачу хьал хоьттуш, Дала муха лела боху шега хьажа а хьаьжна, шен верза бух болуш лело деза цо ша лелош дерг. Оцу маларш муьйлуш болу нехан хьокъехь, цара и гӀар даккхар хьокъехь, Делан Элчано хӀун аьлла те? Малар хуьлийла иза, муьлхха къа хуьлийла и, ша летош долу къа нахала даккхарх, нахана юкъахь и дийцарх. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Куллу уммати муӀафа иллал мужахирун». Шен ша дерриге умматан гечдеш ду, и шайн къинош гӀар дохуш берш боцуш. Дала лардойла вай, чӀогӀа Делан оьгӀазло тӀейоуьйтуш хӀума ду-кх иза. Оцу маларш муьйлуш болу нехан тӀаьхьено хийла дийца тарло-кх хӀинца. Шайн дайш, шайн ден дайш лелийна хӀумаш ду хӀорш, шайн Ӏадат ду хӀара бохуш, шайна цунах некъ а лаьхна, и маларш, кхидолу къинош лело тарло цара. Бусалба дино хӀиттийна цхьа бехкамаш бу, цхьа бакъонаш ю, Ӏадат олуш долу хӀума хьаэцарехь, Ӏадат бохуш долу хӀума, дайша лелийна бохуш долу хӀума хьаэцарехь хӀиттийна бехкамаш бу. Дуьххьарниг, и бусалба дино айина далахь, бусалба дино къобалдина, хаздина и далахь, и лелийча хьуна ял ю. Масалан, вайна юкъахь долу хаза гӀиллакхашех, бусалба динехь долу хаза гӀиллакхашех ду воккханиг ларар, жимачунца къинхетаме хилар, зуламан тӀе ца товжар, шен сий лардар. Вайна юкъахь дуккха а ду-кх уьш, алхьамдулиллахӀ. ШозлагӀниг, бусалба дина дуьхьал доцуш долу хӀума, духар хуьлийла иза, я даар хуьлийла иза. КхоалгӀаниг, и Ӏадат бусалба дин дуьхьал догӀуш делахь, и лело бакъо яц вай. Царех ду вай юкъахь тахана болу синкъерамаш. Зудабераша шорта шайна тӀе басарш а хьокхий, ӀатӀарш а тухий, божаршна хьалха дӀахӀуьтту, тӀаккха шайтӀанна шен болх бан атта хуьлу. Ахь цаьрга аьлча, шайн дайш, шайн хьалхара хилла болу нах бийца буьйлало уьш. Уьш синкъераме боьдуш хилла, церан дош деше долуш хилла, латар оьккхуш хилла, царна юкъахь хийла стаг вуьйш хилла, олу цара. Хьуна хаийла, ахьа цул тӀаьхьа шаьш и хӀума шайна бакъо лохуш, олу цара, вай хӀара бусалба дин тӀелоцучу хенахь, вай Ӏадаташций догӀуш ду аьлла бен тӀелаьцна ма дац вай хӀара. Ахь Далла и бехкам а хӀоттийна, ахь и бусалба дин тӀелаьцнехь, хьо оцу бусалба динех цӀена ву хьуна, Деле хьоьх цӀена ву хьуна, бусалба динех вац хьуна. Бусалба стаг ша бусалба дин тӀелоцучу хенахь, АллахӀ Далла цхьа а бехкам, цхьа а услови хӀотта а ца еш, тӀелаца дезаш ду цо иза. Ас Дала бохург дийр ду, сайн дин, сайн Ӏадаташца и догӀуш далахь, амма догӀуш дацахь, дийр дац ахь и бахахь, бусалба вац хьуна. Дала лардойла вай оцу галбевлла болу кхетамашех. Бусалба стага, иман дуьллуш волу стага, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах» олучу хенахь, оцу ша дерриге а Делан дин шен дагца къобал а дина, тӀелоцуш ду ша, Маттаца и олуш, ала дезаш ду цо, шен дегӀан меженашца Ӏамал ян езаш ю цо. Цул тӀаьхьа оцу керста наха вайна юкъабаьхна боьхна кхетамаш, галбевлла болу кхетамашех бу жуьгтийн дин, жӀар дин, бусалба дин царний цхьана могӀаре хӀиттадар. Хийла хезна, суна а хезна, и шуна а хезна хир ду иза. Жуьгтийн дин лелочеран шайн Дела ву, шайн ялсамане ю, шайн жоьжахати ю. Керста дин, жӀар дин лелочеран шайн ялсамане ю, шайн жоьжахати ю. Бусалба дин Дела АллахӀ ву, Цо луш ю царна ялсамане, Цо луш ю царна жоьжахати бохуш. Делан Элчано аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «لعن الله اليهود والنصارى». НеӀалт хуьлийла оцу жуьгташна, оцу жӀарна Ӏибадат дешна. Кхечанхьа: «ألا لعنة الله على اليهود والنصارى». НеӀалт муха дац оцу керста нахана, жӀарна Ӏибадат деш болчарна, жуьгташна. Кхечанхьа: «قاتل الله اليهود». Дала хӀаллакбойла жуьгтийн нах, Дала тӀом бойла цаьрца. Бусалба динца цхьана могӀаре хӀуттуш цхьа а дин дац. Бусалба дин доцург цхьа а динна нийса дац шуна. Тахана хӀокху дуьненна тӀехь массанхьа шайн белхаш беш бу уьш, дӀаяханчу заманахь вайна тӀехь белхаш бина бу уьш, востоковедаш олу царех, царех цхьа тоба, динаш вовшийн гергара дар бохуш, цхьа некъ бу цара дӀахьоьдуш, وحدة الأديان، تقارب الأديان бохуш. АллахӀ Дала бахкийтина болу элчанаш Ша берриге а нийсонций, бакъонций бахкийтина бу Цо. Царех цхьаберш къобал беш, цхьаберш къобал ца беш, я царех цхьаъ къобал ца веш верг Делан мостагӀа ву иза, Дала бохучунна дуьхьал ваьлла ву иза. АллахӀ Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض боху. Шу цхьадолу Къуръанех теша а тешаш, дисина долчух ца тешаш ду шу? فما جزاء من يفعل ذلك منكم. Иза, и хӀума шух деш волчунна, إلا خزي في الحياة الدنيا. ХӀокху дуьненахь сийсазло бен яц шуна боху. ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. Къематчу дийнахь лазаме хила долу, кхераме хила долу, чӀогӀа хир долу Ӏазапе берзор бу хьуна уьш. وما الله بغافل عما تعملون. АллахӀ Дела гӀопал хила вац шуна аша еш йолу Ӏамалх. АллахӀ Дела цхьаъ бен вац. И цхьаъ ву Ша массо а хӀума кхоьллинарг. И Цунна цхьанна бен Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш вац Иза. Ӏибадат, кхечу хӀуманашна Ӏибадат деш болу нах-м вайна карор бу. ЖӀарна Ӏибадат деш берш бу, еттана Ӏибадат деш берш бу, дахкана Ӏибадат деш берш бу, кхийолу хӀуманашна, кхийолу цӀуйшна Ӏибадат деш берш бу. Делахь Дела хуьлу иза, АллахӀ хуьлу иза цара Ӏибадат дича? Ца хуьлу. АллахӀ Дала Шен Къуръан чохь кхечу аятехь аьлла: «إن الدين عند الله الإسلام». Баккъала нийса долу дин Далла гергахь ислам ду хьуна. Кхечу аятехь: «ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه». Ислам дин доцуш кхечу дин дезаш верг, кхин дин лелош верг, кхин дин хьалаьцнарг, цуьнгара и къобалдийр дац хьуна. «وهو في الآخرة من الخاسرين». Къематчу дийнахь, эхартахь иза эшначарех хир ву хьуна. Эхартахь верзар шин кепара бен хир долуш дац. Я тоьллачарех хир ву иза, я эшначарех хир ву иза. Юккъахь хир волуш цхьа а вац. Эшначарех верг жоьжахатехь хир волуш ву, Дала лардойла оцу жоьжахатех. Тоьллачарех берш ялсаманехь хир болуш бу, Дала царех дойла вай. Цул тӀаьхьа оцу керстанаха вайна юкъа диттина дӀовш, царна вайна юкъа бахкийна болу бохамашех бу вай вовшийн къестадар. Вайна тӀехь беш онда белхаш бу цара, вайна хаа а ца хоуьйтуш. Вайна и хиъча, вайна цунна меллина дуьхьало я вай жима самадовла там бара, цундела вайна и хаа а ца хоуьйтуш, баккхий белхаш бу цара беш. Вай декъа, вай вовшийн къестада, вайгара ницкъ дӀабаккха. АллахӀ Дала боху вайга: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». АллахӀ Делан динах тасалойла шу, вовшийн къеста а ма къестийла шу. Кхечанхьа боху АллахӀ Дала: «وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا». Шу Далла, Делан элчанна муьтӀахь хуьлийла шу, гӀовше къийсамаш ма хилийла шуна юкъахь. «فتذهب ريحكم», шуьгара ницкъ дӀабер, «فتفشلوا وتذهب ريحكم», шу оьшур ду шуна, шуьгара ницкъ дӀабер бу шуна. «واصبروا», собаре хуьлийла шу. «إن الله مع الصابرين», баккъалла Дела собаре хиллачаьрца ву. Амма вай ас, со бохург хьалха а даьккхина, ас бохучунна тӀе вагӀахь хир бу вай барт, ас бохучунна тӀе ца вагӀахь хир бац вай барт. Со ма-кхеттара кхетавеш ву ша вегге а. Цхьана дас, цхьана нанас цхьана дена вина шина вашас ма ца кхета цхьана хӀуманах цхьана кепара. Делан элча шайна юкъахь а волуш, Делан элчан асхьабаш юкъахь ма нисделла, цхьана хӀуманах шина кепара уьш кхеташ. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бану Къурайза олуш цхьа зуькте меттиг хилла, шен асхьабашка: «لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة», аьлла. Цига дӀакхайкхина уьш, шух цхьаммо малхбуза ламаз ма дойла оцу Бану Къурайза болчехь бен аьлла. Шаьш цига дӀабоьдучу заман чохь малхбуза ламаз тила герга дахча, и тила ца тилийта, цхьаболчара ламаз дина, вукхара и ламаз шен хен чохь ца деш цига дӀа а кхаьчча, цигахь ламаз дина. Оцу Делан элчано аьлла долу цхьана хӀуманах шина кепара кхетта уьш. Шина кепара Ӏамал йина цара, делахь а Делан элчано шиъ а бакъбина-кх уьш. Оцу веза хин волчу Дала вайн дегнаш цхьаьна а тохийла, оцу веза хин волчу Дала вай бусулбанех барт бойла, нийсонна тӀехь вай нийсонна тӀе а даладойла, и нийсо атта а йойла вайна, нийсонна тӀехь чӀагӀдойла вай. وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.